Hali lala nira maa o daa kamina ni o bɔrila tumtumdiba ka tuhi ma soli ka n nyula dam. Faashee a daa nya ni kabo zilim shɛŋa gba ni ku tu n-gbaɣiri o zaa. Di zaa yoli ka ŋun bi yuli ka di nyɛ shɛli. O daa zaŋ ma zali n-di ma fiila pam ka di kpe ma ka biɛla. Hali man gba ni daa yuuni o shɛm maa, man daa bi yuuni o ninvuɣ maŋa. Faashee a daa nya o zuɣu maa. Zabiri maa ku zamla gbaa. Di daa ku zam ka mo gbaa maa. N daa tu o pam. O ni yɛli o danyuli kpee ka o yɛli maa. Eh, ma fam ka ti wum to ka o danyuli kpee o mi ni ninvuɣ maŋli din tooi kali o Ka ninvuɣ maŋli zabiri ni be ka mo gbaa. Ai, kai, ma bi ku beni Ti na ku be tiŋkpaŋ ŋɔ na yuli mini zabiri. Ba ninvuɣ maŋli n-kuli nyɛ o. A gba yi nya o, o fiila puuni yɛn wuhiri ni ninvuɣ maŋli n-nyɛ o. Lala. Alama. Ka daa lala niri maa, a ku mi o ka o pa ninvuɣ yoli bee? O ninvuɣ yo kpee. Ai. Bɛ ni ku yɛri maa o ninvuɣ yo kpee. Nyin ni nya ka nir zabiri be ka mo gbaai ni ku be tiŋkpaŋ ŋɔ yuli mini zabiri. Ai, di lan yɛri lala. Ka yɛli Baaba, a ni baŋ ni ka ninvuɣ yoli n-nyɛ o, faashee o ʒinila a tooni n-di fiila. A chama dɔla ʒiri chama. Amaa alama, ka ban zabiri milisi milisi ka pampam laasabu la, ka bannim nya ba bɛ. Ɛhɛ, ŋun dini maa bi pam, di milisibu ko ka di naɣ milisi. Din ŋuna ninvuɣ maŋli n-nyɛ o maa. Nyina mi tiba kuli be ka tabila n-gooi ti a bi chaŋ ka ʒe a yuli. Ai, chɛli chɛli paɣa ka nyɛ to, bɛn diri fiila maa ka a shɛli maya ka lee buɣ o mi, ka sahi ka a gba zaa. A mini o yɛla m-bala, ni yɛri yɛtɔɣa ka a paɣir o zuɣu n-yɛri ni. O ni yɛli ni ninvuɣ maŋli n-nyɛ o maa, a chɛmi ka ti nya lala nir maa n-nya wula ninvuɣ maŋli n-nyɛ o bee ka ninvuɣ maŋli. Lala nir maa naan zaŋ o na yili ŋɔ. Ka lala ku chaɣ ti nya o. Di pala o ninvuɣ yo kpee. Lala nir maa, o naan zaŋ o na yili ŋɔ. A nya ka o doli na ni o ti nya o ni be shɛli. Ni vanyuri ŋun pun laɣiri la o vanyuri zɔra, ka danyuri laɣiri o danyuri zɔra. Di saɣiya n-wum a ni yɛli shɛm maa. Amaa nir ni ku be yiriŋyiriŋ yoliŋyoliŋ binshɛɣukam, ka ti ku kana nti ʒini shɛli ya ni o taɣiya. A gba forimi ka yuuni Naawuni ka suhiri biɛlabiɛla. O ni shiri ku yɛli shɛm maa, ʒiri n-nyɛ li, Naawuni chɛ ka di niŋ yɛlimaŋli. Yɛlimaŋli n-nyɛ li, Naawuni pali li. Amaa yɛli shɛm maa, di bi niŋ. Ami. Ami. Naawuni chɛ a lala nini maa n-nyɛ ninvuɣ maŋli. O ni ku yahi a koliba maa ni maa. Dawuni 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 Eh eh dawuni eh dawuni eh Ai dawuni ka wula n-yaai bala maa Dawuni oh dawuni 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 wula m-bala kaman yaa ka a ti nya ka niŋ suhupiɛlli la ka a ti mini a ni ʒiya la Suuni maa kaman ka a ti chaŋ ka yaa kana ka a ti ʒiya shɛm maa wula Ai yaa doo wula yɛli maa. Alaafee. Ka alaafee be? Alaafee ka n kana ka a ti bi niŋ suhupiɛlli ka ʒiya la. A mi ni a niŋ suhupiɛlli wa n-wa shɛli ŋɔ maa. Bako. Naam, Dawuni. A ni ku baŋ ma, a ni mi nya ka n ʒi ʒi shɛli ni ʒiya ŋɔ. Ma dini niŋ ma lahiʒibu ka n bɔhiri a maa, wula ka di kana? N tɛha yuŋ la zaa ha n nimbili bi pɔbi. Dawuni. Bɔzuɣu? To ku lihim ni ʒiya shɛm Bako, ka m ba ni muɣi maa ka bɛ na yɛn diri wahala. Mari di bi tu ni m mali ti paai ni paai shɛm ŋɔ, ka ʒiya ka bɛ lahi yɛn diri wahala yaha. Pumpɔŋɔ bɛ dibu di bela n nuu ni, bɛ nyubu di bela n nuu ni. Ka ti kɔra kɔbu maa mi ti bi nyara ka silimiin tuma kana ya ŋɔ n yɛla nashaara tuun shɛli din daa kana ŋɔ ka ti kpe di puuni din tooi paai daba anahi ka ti bi tum tuma. Kula silimiin tuma maa. Ni tuma ka n tɛha ka ti kuna. Pumpɔŋɔ kɔbu maa mi yɛla n daa bi ne n nini. Ka n chaŋ ti bo silimiin tuma maa shee maa, pumpɔŋɔ di gba yɛla bi lahi ne ni pumpɔŋɔ wula ka n lahi yɛn baai? Kom maa ni bi ne ni maa, bɛ nyubu di bela n sani, bɛ dibu ka di be n sani. To di nim maa zaa ka n ʒiya lihira. Ka di niŋ ma nintam kumsi ka niŋ ma nambɔɣu pam ŋɔ paai ti ʒi kpe ŋɔ. Paɣa yi bani n-dɔɣi ma ka lihi ma hali ka n nyina ŋɔ ti bili. Baako, ma di simsinim gba lihi ba laa hali ka bɛ di nti vuɣi. Ka bɛ nyina ti vuɣi ya maa ka di niŋ. Pumpɔŋɔ wula ka n yɛn niŋ n-lihi ba laa hali baako ka bɛ nyina ti vuɣi? To di tɛha ka n ʒi kpɛŋ ŋɔ tɛhiri ka a kana ti yɛri ma ka n shina maa. Dawuni, Dawuni, saha shɛli kam yɛra. Ka a zaŋ lala tɛha tɛha zaŋ niŋ a suhu ni. Nyama. A ni a ba mini a ma tɛha ni m be yaɣiri tɛha ba mini a ma zuɣu baa a yɛn zaŋ bɛ tɛha laa n-zaŋ muɣisi a suhu ni laa a yɛn niŋmi nti pooi kpi ka chɛ ba. Meanwhile nyini ka bɛ di lihiri ka mali hope maa. Di saha maa a pooi kpi ka chɛ ba yɛla gamba maa. Di zuɣu yi kpɛrila pahi n suhiri a o mɛbu yɛla. A yaa yɛli ma n wumya baako, n wumya. N gba kul ni zaŋ ti Naawuni, ka suhiri n Duuma Naawuni nya Naawuni ni yɛn niŋ shɛm. Gafara gafara ka ku fa ʒiya yɛra kola basi ka bihi maa bɛ wula bi biɛhiya daadam bi yɛrila a ni yɛri shɛm maa man suhu ni saɣim ya pam a kɔŋko ni ʒiya yɛri maa lala maa bi niŋ di lan yɛlila Suhuyini ka man ni lan kana ka a ni ʒiya yɛri shɛm ŋun bɔrila zim biɛla ni kpe nti niŋ luɣisi n-saɣi duɣu kukɔɣili ŋɔ ni n-damda. Ka a ni lan labimi. A mi a ku yɛri ka n ʒi n-tɛhi asiba zaa binshɛɣu binshɛɣu kam nyɛla ni n be zanjina gba ni yi biɛɣu man nimbili ŋɔ chihiri o. Di zuɣu man nyɛ n so dama a yi kuli a ni niŋ naanzua n-lee niŋ sagbariŋ maa ni yaa ka yi nyu ka di mini din ku kani shɛba sani zaa zaa. Di zuɣu binshɛɣu di kani a mi a ku kpɛma ka n ʒiya. Ka bɔ yɛla m-bɔŋɔ m ba chiri yiŋ sambani maa ni eeh manika maa ni ka man daa chaŋ ti nya lala zim maa kuriga ata dama n-ti niŋ mɔni dali maa ni mi sɔhi maa zuŋɔ man tammi kaman zim maa din tooi kɔɣimi ka mɔni la ka ti kɔɣi duɣu zim lan kani ka m bilisi ʒiya hali zim pɔɣu lan ka n zim garawa maa ni ka n yi yɛn kpɛna ka ti kpɛna ka biɛhigu maa ti be a gba laa ooi Naawuni ni wuhi ti ti ni yɛn di shɛli dama ti bi yɛn ŋubi mɔri. To din ŋɔ suhuyini ni kuli Naawuni ni wuhi ti ti ni yɛn di shɛli ti ku ŋubi mɔri Naawuni ni yɛlisi ti din ŋɔ ni labi yiŋ ti baŋ ni yɛn daa shɛli. Ka puhi ya ŋɔ so bɛ nyin lee yina ka ti chaŋ mɔɣu ni ya to ka n zoya nyin na malila biɛla din yɛn niŋ ŋɔ man nyin yi zaŋ yi nuu ka di mini ban ku ka zaa zaa. Ka ŋun ti bɔra na Oh, ni ti dabai. Abba sister sala, a love ti pam. Ka tiŋ kani. Ka akra nim diri. Sister sala ka yin ka chana. Eh, yin kan chana. Mi bilan baŋ ti yiŋ maa ni ʒe shɛli polo gba. Ka yi polo ka a chani ŋɔ. Ɔn di duura pala, amaa yina ni zaŋ. Ah, di ŋuna zaŋmi mali. Ka chaɣa n deega. Ah, yi ni gbubi. Ah, chaɣa n deega. Chaɣa n deega. Chaɣa n Chaɣa deega. ku chaɣa n deega. Chaɣa n gbubi ka ti Ti kuli ni kpaɣisi baaji. Kan yɔ. Koi, gariya nyɛma la kpe. Kamina kpe. Koi, ka ya saamba n-ti bala. Ni maraba. Ʒini. Gariya. Oi, ʒiniya. Na, gafariya, gafariya, ʒiniya. An tiri n biɛli. Na. N biɛli bila n baŋ ma yɔ. Salam bala. Bala. Salam. Salam. Abba. Na, ti daba ka gɔrim bɛ wula. Abba. Ma dibila yɛn baŋ yi ŋɔ gba. O. A ni chirigi maa ŋɔ ha zaŋ maa ma ma ni ka ti zani soli maa bila n baŋ yi ŋɔ ni ʒe shɛli polo. Di yuma abba a chɛ ti mi labi ya. Yɛla yɛla maa yaɣibu. Wuni mi wuni mi ka du to kom ti saam mɔna. Di saɣaya n biɛli. La. N pun nyula kom. La di ŋɔ kam na ni di saɣaya o ni ti daba ayi ka tuma shee lan bɛ wula. O. Cham vali da wuna cham vali da lɛbigi maa a ni tooi baŋ ŋɔ ŋun daa beni A ni chaŋ ti yuwa maa di yɛn tumla yuma. N ti bi lahi baŋ yili ŋɔ gba sista ŋɔ n-nyɛ ma zaŋ ma na maa. M ma, wula ti ma piri m-bala? O lan ti zɔbili m-bala, ŋuni m-pa n zuɣu. Nyin daa beni yuuni ka o ye hali ni zuŋɔ, o ka n na na bala. Naa, di ŋuna O. Man gba bi yɛn baŋ a gba dama a daa nyɛla bibilifu ka n yi kpe. Ka sai ŋun ŋun ni ku chaŋ ha, ŋun ni ku chaŋ ha, a ba bi yɛn ni faanim bɛ nyin polo a laha. To ku dam faan maa tali ma na ka n liŋgiri na. Nyin kuli bi dam bɛ Yaa wumma ŋun yaa shɛli ni faan. Bɔ lee nyɛ faan? Din vubiri maa? Ni va nyɛ din vubiri. M ma, Faan shɛŋa bɛ ni mali kpari bɛ tiba n-liŋgiri maa. M ma ka laa tiŋkpannim maa m-booni laa, Kumuŋ ni m-booni faan maa. Yi ni lee nyɛ bihi ŋɔ, bɛ ni na yoli dɔɣi yi. Kumuŋ ni m-booni faan, di nyɛla foon. A bi faan yoli ni nya? Foon ka bɛ booni li ka faan. Tinim bi mi laa, ti ni ŋɔ ti booni la faan. Foon ka bɛ booni li. Ayi, ha. Dabili maa m-booni li faan maa. Ŋɔ ni zaŋ a kulisi na ŋɔ, n niŋ labi yiŋ. Ka yi ʒi yɛtɔɣa. Ti ni ŋɔ ti yiŋɔ ti ni kuli malila ti din vubiri ti din vubiri ti ka ti bɛni. Di tooi ni ka ti kpaɣisi baaji. Naa ni sabila yaa. Kumuŋ ni m-booni laa maa. Kumuŋ ni m-booni foon maa. Yi na bɛ na yoli dɔɣi shɛm o yi ni gu. Kumuŋ ni m-booni faan Bɛ na yoli dɔɣi ni shɛm o yi ni gu. Bɛ booni la foon. Tiŋkpannim booni faan maa. Faan nyɛla din Aba be be wula. din be duu vubiri ŋɔ. A kuli puhi tuma ni ni nyɛ saha ni kana n bɔro mi. Kumuŋ ni m-booni li faan maa nyin foon n-nyɛ li. Oi, zuɣusaa ni m-pahi tiŋnim na. Amaraba, Ankaranima, oi, naa, ti daba ayi, Ankara be wula, a ni mi shɛba, a ʒiʒiini taba, sokam be wula, oi, ka gomnanti maa be wula. Domin bɛ yɛn ni gomnanti maa ni ka a sahi, o yi tooi paari o. Lala, oi, gomna din ŋuna yini ŋuna ka a sahi, o mahim maa, o pɔhim maa kuli ŋmɛriya mi. Allahu akbar. Allahu Ma pira akbar. ka bɛ bo ka a ʒim Allahu la ti na. akbar. Din ŋɔ chaɣ ti na kpɛri o, di kpɛri a tiŋkara ŋɔ ni. A bɛ n-gu paani ŋɔ. A bɛ n-gu paani Ka ŋɔ. alaafee ka a ti kana n-libigi ti shɛm maa. So ka yɛla yɛla maa yi ku gbɔŋ ma. Lala. Ankara ŋuna ti ka a daaje ka ti ka n ku nyɛla faliŋgi biɛla ka yi yɛn guuna ti nya nya. Lala. Ma ma ti bihira. Oi, Ankara maa mi deega. Man nyɛ o la simia maa bila m-bɔŋ. Oi, Ankara maa mi Ankara maa mi deega. Salama Pa sayi a be viɛnyɛliŋgi pam. A din ŋuna zaŋ o kpɛhi n kpɛhi duu ka o le. Ka o ti su kom o ka vu sala yaɣima di maa grass ŋɔ wa. Salama paɣa dede pa sayi. Oi, Ankara ŋɔ ti zaa ni kpaŋ ti maŋ chaŋ la ni maa ti baŋ li. Ka pani laa oi, nyam bia ŋɔ ni chaŋ dali dali ŋɔ m pun lɛbigi shɛm. A! Tiŋ titali ŋɔ ŋuna yɛlimaŋli talahi n-kuli nyɛ ninsal biɛri ni fɔŋ ni ŋun kuli bahi nyaɣisim ni. To Naawuni beni. Oi! Nyam bihi la, nyam bɛ wɔbi wɔbi binyɛra la shɛm. Eh, leemu ŋɔ na bi, di na bi bi. Tihi beni wɔbiri li. Nyama din ka bɛ wɔbi wɔbi bahi bahi kpe ŋɔ shɛm maa. Oi! Bihi la Naawuni zuɣu, a ni yɛli ba n-yɛli ba n-yɛli ba n-yɛli ba ti je. Eh! Eh? Kuli ma. Kin wabri nyama nyama. Subhanallah. Sum Naawuni nyama. Eh? Naawuni sanzali mi pula ni din ku eh n leen tihira. Sum Naawuni. Eh? Saaŋɔ Naawuni tibo na. Naawuni tahi saaŋɔ na. O Naawuni ga binwala la gba wahala la yaɣaya. Di ti niŋ ŋɔ saha maa di gba ku mala di maŋ wolisira. Ka sokam so yɛn tuma m-bala. N yɛn yi n yɛlim kpɛɣa zaɣa be binwala ŋɔ ni. M mi yi nyin gba ŋmaligi yi be nyin ŋun vooi duu yo ka be duu, ka bihi maa kana ti mali binwala maa n-wɔbiri bahira ka di nyɛ zaɣ kaha. Bɛ mama ŋɔ m min o ni zabiri zuɣu, domi n yɛn yi n yɛrimi chɛ ka a zaɣa be bihi ŋɔ ni. A mi ŋmaligi yi na, nyin gba kpe m-be duu ka vooi dundoli n-yo. Bɛ ni kana ti niŋ li maa, n ŋɔ a tooi nyari ba. Chaɣ n-kpe m-paag o, m min o m-bala. Eh? Di pa ti chɛ ti ʒini kpe ŋɔ. Paɣa ka a biri maa. Yɛlibihi ŋɔ yɛla ni ka ti yuli sani ŋɔ ninni. To, sani maa ni kana maa yaa, ni alaafee ka o kana maa. O kam na yaa, ni alaama n talim o na ni o maŋmaŋ n di yɛn kana ka soli kani ka o mi kanna maa o mi mini o zaa bela luɣ yini ka o talim o ni o kana n ti puhi ti ka zaŋ din beni n zaŋ ti ti. Ni ti ni daa o ni daa kuli yɛri maa o ni daa paai maa Naawuni daa ti ti o saha ni ka o nya o da yili ka di kana ni o ti kpuɣi ti zaŋ chaŋ ti niŋ yili maa ni ka soli maa mi na kani maa ka o talim o na ni o yɛli. Ti puhiya ka paɣi binnamda zaa Duuma di yi pa Naawuni ka ŋuni. Siliji. Siliji. Ni motokiya. Siliji. A ku yɛli maa ni siliji. Yinima, yinim fiɛŋ, yin yɛn kpanila tiŋkpaŋ ŋɔ. Wai, ki chɛ ka ti kari yi naba na. Yin yɛn kpanila tiŋkpaŋ ŋɔ. Yi bɔhi yi ku niŋ fiɛŋ m bini maa yi maŋ ki nya laa ki ni ni niŋ ninvuɣ yolim maa. Yi yɛn kpanila tiŋkpaŋ ŋɔ ka di chɛ ka kana. A nyo maa aliheri ka aliheri ka. Aliheri to di zuɣu ka n yɛla. Bia ni ku zaŋ yɛtɔɣa ni hal zaɣ bilifu ŋ-ŋɔ n-kul nyɛ li ka o zaŋ li yɛla chaɣiri tumtuma. A ni daa yɛli ni ninvuɣ yoli ninvuɣ fina o danyuri kpee, o danyuri kpee, o ninvuɣ yo kpee, a ni ŋɔ di be wula? Alaama yɛtɔɣa maa n-daa, alaama biɛhigu maa n-daa be biɛri yoli pam ka n yi yuund o ka gom, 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 Nyama. m bi mi ni niŋ shɛm dihiri alaama zuɣu. To a ni bi mi a ni niŋ shɛm kpihi maa, Naawuni ŋun dahindila daadam. N ti zo paɣaba, Naawuni sɔŋ ma, a kandi maa na, Naawuni mali ma a bukaata. A ni kpuɣi napɔŋ shɛli kana ti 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 lala suhudoo maa, Naawuni labisi ma na a biɛhigu shee, a wum ya? Naawuni labisi ma a biɛhigu shee. Di zuɣu Naawuni ku chɛ a yi be tiŋ maa ni m-be biɛri suŋ, yi wum ya boo? Di zuɣu din beni m-bala. Wuni mi be a ni? Yimna n-chaŋ amai yimna. Amaa ka n yi o ni n dolisi mɔɣu ŋɔ polo ha ka labina yaa n na birila m bimbira n-chaŋ ti nya nya di biliya bee di na bi bili. Amii amii. N Duuma Naawuni, ŋun yɛn fa m ma bahi, n Duuma Naawuni, bia ŋɔ nyin je ti bia kpiɔŋ a ba tima kam ti niŋya, ŋun yɛn fa ti bahi. O Duuma Naawuni, yɛlimaŋli ti paai ba shɛm ŋɔ, wuni m-me n-yuri ba ka guhiri maa lihi ŋɔ ni do do shee, yɛlimaŋli ti paai ba shɛm ŋɔ. O Duuma Naawuni, o Duuma Naawuni, ka ni kuhira wuni m-me lihi ŋɔ ni do do shee ni do shɛm ŋɔ. Abba, ŋuni n-nyɛ ti nyimbiɛɣu, o Duuma Naawuni. N yi kpɛrila maa bi zaŋ tim maa na. O zaŋla din ka niŋ o maa di mi bi taɣira di lahi pahimi o n duba Naawuni ŋun daŋ ŋɔ yɛn vaai ti bahi Naawuni o n duba Naawuni o n duba Naawuni n di gaŋ ŋɔ Naawuni nimbil m-bala. Ka a ni niŋ ma ŋɔ Naawuni. To, di zaa be a sani. N mini Naawuni. Fantima. N yaanima ni fantima. M banima ni fantima. Naawuni gafara. M bi di a n yo, a n yo ku tooi di ma. Ka naɣila m biɛhim la tiŋgbani ŋɔ. Man dee bi biɛhim tiŋgbani ŋɔ. Yɛtɔɣ shɛli din yɛn pa ŋɔ, n yaanima, m banima bɛn fantima, m manim ni fantima, n yɛkpaɣinim ni fantima. Naawuni gafara. Timmaga. Banima famiya tima. N yaanima famiya tima. Ka naɣila m biɛhim la tiŋgbani ŋɔ. Man dee bi biɛhim tiŋgbani ŋɔ. Yi fa tima. Ka naɣila chihi. Garima. Amara. Ti taɣimi. Ti na bi taɣi nimo do do shɛli. N waa chɛ ka ti zaŋ o chaŋ ashibiti. O binshɛɣu la ka ashibiti kam luɣa kam zaa ti chaŋya a ni lihi duu maa boli lan beni a ʒe kam zaa ha din beni ti kpuɣi zaŋ o chaŋ ashibiti. Ka wula ka Boli lan beni chaŋ ka daa yi ashibiti. yuli Dagbani ni. Binshɛɣu kam. Dagbani ŋɔ ka ti lee yuli li. Dagbani ŋɔ ka ti lihiri. N yuuna. So yi ku wuhi ti kpɛm kam ka ti yi chaŋ ti paai kpɛm maa o ku niŋ o dini. To laa maa n-ti ku nyɛli. Ka dɔri bɔni ti gbaai Dawuni shɛm ŋɔ, n Duuma Naawuni, Naawuni ni yi so. Ami, ami. N Duuma Naawuni ni yi so, Ami, din be ŋun naa maa sani. Ami. O. Naawuni biɛla. N Duuma Naawuni ni ti o. Ŋuni mi? Ŋuni mi? Ŋuni mi ka n di bɔri kom ni nyu? Ŋuni mi? Soyini ni boli ŋɔ maa na alaafee ka n bola maa a ni yɛn doo ŋɔ maa n niŋgbuna ŋɔ maa Ba tɛha ni nyɛla ninvuɣ so ŋun ni yiɣisi. Din beni nyɛmi O ni mi o ni mi yɛltɔɣa ka n yɛn yɛli o ni mi di yi niŋmi ka m bi yiɣisimi nyin chɛ ka a zaɣ be o ni mi ni a wumya boo o ni mi Naawuni ni gbubi a mini o Naawuni ni yuli a mini o a wumya boo. Naawuni ni gbubi a. Naawuni ni gbubi a. Kpaŋ na. Wula yaɣa ti guuri chani la? M ba n-tim ma guli daba. Ah, ka a baaba ŋubiri guli ka ti timdi a guli daba. Man bela tuu ka o ba mi na ka n kana kɔli ni n yina chaŋ ti da guli ti o. Di ŋuna guuma chaŋ yomyom di yaa chaŋ ti yuui kpaŋ na. O, to niriba mi o yɛn niŋ shɛm dama bari ŋun ŋɔ. Ba wula. Ba. Ba ya gulma. Ba. Ba ni tamba gul ba. Ba ni tamba gul da ba mo Ba. Ba. Gulma bi wani ni tamba A zuɣu ka a ma kamaana. A ŋahibu ni bi kana ti zaŋ a ni bi tuma n-vari ba. Di zuɣu ni bi kana ti kpahi a na ka a ti lee sɔŋdi ba bɛ tuma maa biɛlabiɛla. M mi gba di bi yuli a dama n kɔŋko m-bala. Bɛ kpahi a chaŋ ka chaŋ kɔŋko wula ka yɛn niŋ? M ma, di bela a sani. Di mi ka a ti niŋ shɛm maa, o ŋahibu malila shɛli polo chandi ka yɛn niŋ kana maa, ka chɛ man gba di yɛn chaŋ luɣ shɛli polo ka chandi maa ka a ti gbaai ma maa, ka o yɛn niŋ kana nti zaŋ o maa na. A ku niŋla suɣilo ka chɛ a ti zaŋ o chaŋ, ka chɛ ti tuma maa ni be shɛm maa, di vari ti pam. To yi ni yɛli shɛm maa n wumya, dama n niŋ ka ni yɛn yɛli shɛm. Ti mi tiŋkpaŋ ŋɔ tuun shɛli di pun kani, biɛɣu ku ka ti ku ʒimi. Di zuɣu yi lee zaŋ o chaŋ, to yi lee zaŋ o chaŋ n suhiri ya mi, dama wuni m-mi o bala n-kani, mani n-kpalim o ba, mani n-kpalim o ma. Di zuɣu yi lee zaŋ o chaŋ ni yi lihi o viɛnyɛla zaŋ ti ma. Di zuɣu pahiya suɣulo n suhiri ya. Ŋuni m-mi a gba yi lee chaŋ din tu ni a niŋ shɛli ti ba, a ma m-bala ni n niŋ ti ba, di chɛ ka o yɛl a shɛli ka a gba zani ni a yɛl o labisi a wuhi boo. Di zuɣu a chaŋ ni m ma maa maŋa n-tu ni o ni bɔri shɛm n-tim o. Di zuɣu yaha kpe nti mali shili ka yi chaŋ. Ti yumba, alaafee ka n yɛya yi yina ka ti gbaai. To, ka yɛtɔɣ shɛli mi ka n lahi yɛli m-pahila ai ma nyin sa chaŋ ti zaŋ ti yumba wuni mi kana tiŋkpaŋ ŋɔ ka m mi mi o ni nyɛ so n-zaŋ ti ma bee ka lala. To, ka mi o ni nyɛ so n-zaŋ ti ti di domi ŋɔ pa n-ʒi ŋɔ kpibiga n-nyɛ o. Di pa shɛli gba nyini ni chaŋ na ti kpuɣi a ni nya o ma ni fabili fabili shɛŋa. To ni mali yɛtɔɣ shɛli di puuni yɛlimaŋli m-be ya a kala hankali di nyɛla yɛm ŋuna m mi na biɛhigu puuni a na ʒi n-niŋ niŋsim shɛli ka di zuɣu yɛn chɛ ka n yɛli yaa bi tum ka di niŋ a niŋsim kam bemi viɛnyɛliŋga. Hal a na ʒini kul niŋ yɛtɔɣ shɛli gba ka di ʒiɛm ni nyɛ nyɔna. Tɔ! Amaa kpamba yɛn ni pahigu ka pa ŋmɛri, so bi zaɣisi. Ka n lee yɛn pahi a ni yɛn zaŋ suɣiro shɛli gbubi bia ŋɔ maa. A ni pun mali suɣiro shɛli la, m-bo ni a lan bo di tatabo n-zaŋ pahi yaha, domin bia ŋun yɛla. A bi zaŋ suɣiro, a ti saɣisir o mi saɣisiro shɛli ka ŋun tɛhi ni a leela so bia. To Naawuni mi ni niŋ yiko a gba nyɛla bidɔɣira. To yurilim shɛŋa ku mali ni bihi maa, zaŋ lala yurilim ti o gba zaa, ka ti gba zaa gbib o ka gba wum nyaɣisim dahin shɛli bɛ ŋɔ ʒiri. To di zuɣu ka n yɛli yaɣa kana ka n yɛli li bee wula ka nyin nyɛli? Naa n-nyɛli. M bela n nani a ni yɛli maa, yɛlimaŋli n-nyɛli. Di ŋmanila nyin maa m-pahiri ma mi. N tɛha a ni sa kuli n-tim ma ni n chaŋ ti kpuɣi wuni n-ni, ka n chaŋ ti paai ka o ma zaŋ o fabila shɛm ti ma. Kaman di ni kana ti niŋ shɛm, o bi lihiri tuuri so m-pahila wuni n-ni. Di mi ni sa niŋ shɛm maa, ni sa chaŋ maa. N tɛha o sa bi bɔri ni o niŋ wula, o saɣi ti ma ka n kpuɣi wuni ŋɔ. Ka n sa kuli yɛl o kaman hal ka shee din gbaai ba, ka timsim maa niŋ wula ka di kana ti gbaai ma ka a yi niŋ kana ti kpuɣi wuni ŋɔ maa na. Ka n sa yɛl o pam, man gba di sa chaŋ ti yɛn wuni mini ma, di sa bi niŋ ma nyaɣisim. To di zuɣu a ni kuli yɛli ma a pahila ma ni. N ku yɛn gbubi o mi. N teeri o yɛla ni bia ŋɔ maa nambɔɣu mali ma mi. Wuni m-mi? Tɔ! Ti ni kuli yɛri ŋɔ maa, ni ba ti kpira vali, ba bi gbirimi ka o gba ʒiya lihira. Dama o bi lihiri ka di ti dam n-yina guura, o ni baŋ din bala ka doli. Zuŋɔ maa n-wuhiri ni a gba zaa ma m-bɔŋɔ maa. Di pala a ma nuu ni ka a yi maa, a ma ni ni nyɛ so m-bɔŋɔ. A gba alibo jilima kam din be a mini a ma sunsuuni chɛ ka di be a mini o sunsuuni. A wumya? Ɛhɛn, a ti ʒiya ka saɣisigu shɛli yɛn kana ka a lihi ni bɛ bi dɔɣi la nyini, dama yi zaŋ o bihi, yi biɛhigu ni nyɛ shɛm m-bala. Zuɣu n je ni a niŋ niŋsim shɛli ka di bi ŋmani ni ŋun dɔɣi a mi o. To ni mali saɣisigu shɛli ni n-zaŋ tin ya m-bala. Yi mali tuun shɛli yi na n-tooi tum. A mi di yɛli ma ni a yɛn kpɛla sitɔɣu ni ka yi to chama. Chama. Aba aba aba. N ku maanila shɛli ni n chaŋ gɔrim ai ti yɛn chaŋmi ti puhi m-paɣi niriba n deei ma Naawuni zuɣu zuŋɔ daba ayi fiɛɣu fiɛɣu yɛn ti ma daŋa ka di chaɣim bi tooi kana ofiisi so a yi bɔra nyin chaɣ ti niŋli daani maa mi zuŋɔ ni kɔri ŋɔ maa din tooi niŋ ka ti lahi labina zuŋɔ Ka wuni mi mini bihi Wuni mi Yi ŋɔ o zaŋ bihi maa na ka ti nya ka chaŋ chandi ka kana. Wuni mi wuni mi ka duu yi na kuli bi naai. Oi, ma. Baba ya na ti ʒi school fees. Ni ʒi school fees ma. Ka yɛn na ti yo yɛri mali. Ma ŋuni mi daa yɛli mali dali maa ni zaa. Di zuɣu ka yɛn kana ka nya ya ka chaŋ maa. Eh, ŋuni mi? Bɛ mi bi dee bɛ yi school fees maa na ka lee zaŋdi mɔɣu bɔbi bɛ niriba tiba. Ya kpaŋa maa ka a labi ti kpaŋ ma na yomyom. Amiya o. To, chamiya yaa. Eh, m ma labimi na. N yi chaŋ bɔ ka a bɔri ni n dan taai? Eh? Bɔ ka a bɔra? Biscuit. Biscuit. A bɔri biscuit pam. To chama ni dana yaa. Ti yɛn chaŋ ti pɔha ya kpahi ka kana yaa. To chamiya. Zamba chaŋ. Bɔŋɔ ti chama o. A ti chaŋ. Bɔŋɔ. A ma niŋ ban yaa wum ti kanna ŋɔ maa ka n gubi ti je. Din ŋuna man dii yirimina ka tuhi soli maa. La. Din ŋuna ti ni ʒini ka n wum lahabali shɛli n beni. Ni o wum ma mi zaa, a mi lee polo kaman ku yi yɛn yɛn zaŋ doli nti puhi. La. Oi. Naa, a niŋ wula? Naa. Ka yi ŋɔ lan be wula? Di bera. Ka lahabali nyɛ wula zuɣu? Ayi, alaafee. N chaŋla dee. N ku chaŋ maa ti laɣingu shɛli daa miriya ka bɛ daa ku ti ma di guli ka n chaŋ sa ka yi yɛn doli ni ti pɔha. Yi dama yɛn bi kpɛri puhiri niriba. Abba, abba n zo, abba. Naawuni zuɣu. Oi, ka lahabali bɔ n-yaa doli? Oi, alaafee. N zo. Amiliya yili maa kaman ku yina ka yɛtɔɣ shɛli mi n-daa ka n daa kuli nya ka chaŋ amiliya yili maa ka di kuli kpaɣisiri ma mi bɛ nya zuŋɔ daba ayi ka yi yɛn doli na ti dee nti pii nyaha. Din dii tahima maa na di dii pala amiliya yili ŋɔ yɛltɔɣa. Naawuni zuɣu n zo baa ni n zo n daa kuli chaŋla daani n-kanna nya ti yili ŋɔ lan mini paɣisaribila so. Naawuni zuɣu yɛlimaŋli yɛra n zo kaman puhi ba ka yɛl o tɔ man bo o ka n ti duu lan bahi ni o be yiŋa ka n yɛli ka a mini ŋuni n-chana n ni nyini n-tim o n ni nyini n-zaŋ o n-ti o ni o mini o doli kana daa ni ka o ti da ʒiɛɣu ti o ka o zaŋ kuna. Oo, ŋuni m-mi o ŋahiŋga. N yi da ŋahiŋga m-bala. La. Ɛɛn, o ti zo paɣa n-daa zaŋ o ti o na. La. N zo ba. A ni yɛli ni o ti zo paɣa bia maa, di niŋ ma lahiʒibu pam. La. Ka chɛ ma ni daa nya ba nyari shɛli maa. Di gari ŋahintali. La. N nabi zuɣu. Ni daa nyɛ bi nya shɛm maa, di gari ŋahintali. Amaa man bi dihi tabili o ŋahingu n-ku bala. N zo, bɛ a ni yɛli ni o ŋahigu m-bala maa, ŋɔ ŋɔ di gari ŋahintali. O ŋahingu mi n-ku bala. O ti zo paɣa n-daa zaŋ o ti o. N zo, chɛ ka n gbaagi a nyahi. A ni nya o ni yɛli ni o ŋahigu m-bala maa, o ŋahiŋgi m-bala maa. Zom tiŋkpannima. A yi tiŋkpannim ban mali plans pam. La. Din tooi kuli nyɛla kaman bɛ zaŋ o mi n-ti ti doo Naawuni zuɣu ka pɔbiri ti. A baŋ ni yɛli shɛm maa? Ya bɔ ni o zaŋ o mi ti a duu lana. La. Nimo ka n yɛli a maa. Ka chɛ man daa nyu o nyaɣ shɛli mi o min o maa, bɛ wuhiri yurilim sambani ni, a bi mi mi. Man tɔɣisi a ka n diɛma maa, bɛ wuhiri yurilim sambani ni, amaa a bi mi mi. Bɛ bo ni bia maa kpɛri dundɔŋ ŋɔ m-baŋ life naagi ka bɛ zaŋ o na, ka bɛ zaŋ o ti ti doo ka kariti. Nyin ti yɛn baŋ la, ya bi paaka. Oi, ka o zani ka chɛ ma ni nyari o mini o yurilim sambani shɛm maa ni yɛl a kaman a ku biliivi. La.